ndi malo ena. Pamene tikupanga ma mission station ena owonjezera, kodi akalewa tikuwaganizira bwanji? Nanga chitukuko cha pa Lakeview secondary school, mission, primary school ndi university, chitukuko chimenechi chikuyenda bwanji maganizo mwathu kapena maplani mwathu muli zotani? Zikomo kwambiri. Zikomo. Mwinano ya Lakeview University imeneyo saikudza chifukwa ili manja mwa Malawi region ayankha mbali imene kukhudzana ndi Central Maya Conference. Zikomo kwambiri. Okay, mafunso abwino kwambiri. Ili ngati nkhondo, anthu akamapita kukamenya nkhondo amakumana ndi adani. Koma achokera pa nyumba pamene amasiya akazi, ngati anapita azimayi amakhala asiya amuna. Ndi anthu amene ayiwala udindo wawo, amene amati tikamenya nkhondo imeneyo tingochita defend ana athu kuno kuzimatheka. You can fight a defensive war. Koma zimene zimachitika masita amenewo, it's either you are conquered amakulanda ndi malo anu, oro simmakula mmakhala ndi kamalo kakang'ono. Anthu amene amawina nkhondo ndi amene amapita kumenyana koma amasiyaso amuna ena, asilikali ena osamalira ku nyumba. Chimene ndikutanthauza nchonena kuti mmene mpingo wathu Adventist ukukula pali zinthu zimene tikuyang'ana nazo. Tili ndi malo amene takhazikitsa kale, kuli ngati uli ndi mwana amene wamba kuyenda, wina wangobadwa kumene. Ndikupe kuti attention yathu imasiyanapo kwa anthu amene timachitira. Osati kuti winayo sumukonda ulibe na ntchito ayi, koma umayamba kulingaliranso kuti umuthandize wina afikenso achite build capacity. Zimenezo ngakhale globally, ngakhale mpingo wa Adventist ukuchita pakali pano. Kale timalanda mathandizo yokera ku America kuti panopa kuti tikupita ku 1040 window, sakutanthauza kuti tisiye yayi, koma kutanthauza kuti imafunika kuti tichite balance. Tindisenza that's very correct, pazifukwa zina tinakangati tayimika Lakeview tamulankhula uja ndameneno sanafike pamene timakhumba atafika. Mulipoti monso ndakhudzamo ndikupa ngati mungakumbukire. Tili ndi Tete, komano sitingatheke kuti tsiku limoseko ndi tionekanso ngati tsopano tichita spread too thin. Ndalama imene inayo sikhaso ndi mphamvu chifukwa mayipitsa mwambiri kwa basi. Nde mumakhala bendi pena poyambirira. Pofuna kuti tiyambire pati mumakhala ndi zifukwa zimene mufuna muyang'ane. Ngati apapa tikulankhula za mission ndakondwera kwambiri timayita underline kuti report imkhoza kuipanga defined mission. Nde mumayang'ana kuti tsopano tikatiyerekeze kudedza kutete. Mupeza kuti muli ndi machurch angapo Adventist alipo. Tipite mwina madera adowa amene tikuwalankhula kuti tifikirako. Kulibiretu cha Adventist. Madera ena anchisi. Kulibiretu malo amene tikulankhula. Nde ngati mufuna kuti muchite balance, nde timunaina kuti muchitepe step yoti muafikire amene simunafikire, kayo mukupangaso zimene no mwakoza kuzisamalira. Nchifake munatimva tukamba kunena kuti kutete sikuti tangokusiya tikukukonza. Popeza makobiri athu ngotsimphina ukapezedwe kake. Zikadakhala kuti makobiri amangopezeka tsiku limodzi, believe you me, you will be shocked what you are going to see kutete. Komano chifukwa tikutsimpina tikadapanga choncho ndiye masomphenya akukhalapo, koma tikuchita pang'ono. Podikirira zimenezo tikulimako, tikuteteza kuti no wina satilande. So we have soldiers working on those. Mwina sindingalankhule kwambiri za kwa Senzani, ndi nkhani imene idadutsa mzambiri yapita kanthawi. Lakeview tikuchita mbali yathu, management yapo kuyesetsa kuti no zinthu zipite patsogolo. Zangovuta kuti nthawi zina mphamvu zako pena zimafika pena poti uvomereze kuti iwe galimoto yako ndipaso ena walendere inayo. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Tikafika hapo manja awo tiyentitsitse. Zikomo kwambiri. Yes, Sir President. Pepani sinkhanya kuti ndikuboweni ayi. Kuti angoti waimanso ayi mwachidule. Panali a delegate ena anaonetsapo nkhawa yawo ndingoti anayankhulapo pa nkhani ya chiofesi cha union chicha, chi white elephant. Achitchulapo ndikhani kawiri katatu. Ndiye naona kuti inu ndiye mpingo muli nawo ufulu wokuti mudziwe mumve. Taina anandifunsa Adventist men apa Central Church, kunali meeting yawo ananditana tinapita, adandifunsaso za chimenecho ndedayanga. Chifukwa mwachita bwino kuti mwainena ndeti mangoti ayi tikufotokozereni mwachidule.
palibe amene angafune kuti ofesi izingokhala choncho, kulibe. Ifenso dovu lili kuti chimangidwe. Nkhani ndiyakuti pamene paja padasokonekera nkhani ya ndalama, fraud, chizungu, kusolola chichewa. Ndiye mmene zimayendera executive committee Malawi Union kutumuka mwachidule inavotera executive committee ya nthawi imeneyo. Ife kulibe kuti project yo ime, nkhani ya ndalama yambetani yafufuzidwa. Tikumvana enepo? Ndiye kunabwera ma auditor, ngamati forensic audit, nukuyifufuza nkhani. Ndiye kudapezeka kuti contractor akuyeneka kuti bwezera 500 million, ngati ndikumbuka bwino. Ya koyambirira 500 million. Contractor kuuzidwa ndikuti tumwachidule ndikungomanga ntolo. Aliya ndiribe nanu ngongole, inu ndamene muli ndi ngongole ndine, kuti union ndimene ili ndi ngongole ndiyeyo. Ndiye pokanirana idawunikidwanso kachiwiri. Ndiye poti zina uyu amakana apa nkudzati mwakuti, apa nkudzati mwakuti, ndiye inadzatsika kwa amene amaunika otithandizawo kupeza kuti ili 300 million, kuti contractor uja atibwezere ife a union. Kati kumvana? Pamene paja adakanabe, inu a union ndiye muli ndi ndalama ndine, ife tukuti ayi. Zokambirana zinapitilira. Kenako pamachitika zina ndi zina zosakhala bwino, timamuchita hando contractor uja. Kenaka tidamva kuti wapita ku court contractor uja. Ku court kuja akotiwo a judge anakaibweza nkhani nkunena kuti ipite ku arbitration. Chichewa ndekuti alipo ena ntchito zawo ni ma arbitrator ankhala pakati kuunika muri chani, uyu anene mbali yake, uyu anene mbali yake. Inakwana nthawi yakuti apezeke arbitrator, munthu uyo anapezeka. Ndiye adafunsa awo, uyu arbitrator mukugwirizana naye? Adati adati funsanso ife mukugwirizana naye kuti mvomerezetu? Tidati Ndiye uja anayamba nkhani adakumanapo kamodzi. I think dadambula anakatimira ngati munapita ya kukumana koyamba kwatha. Pano tikudikira itaneso akakumaneso. Ndiye adauzidwa kuti uyo anene zake zonse alembe. Mmene akuganiza kuti ndalama tikuyeneka kumbwezera, ndiye watulutsa timabiliyoni take naye. Panopo ndifeyo unotsopano, nafe tilembe zathu kuti tumize kuti akaziunike zonsezo. Lawyer wathu akutithandiza kuyendetsa menepo. Nkhani ikakhala kuti ili ku court choncho, ikakhala kuti mukulimbana choncho, simungamapitirize kumanga, sizimatheka. Nkhani ili ku court simungamamange huko. Ife ndalamazo zoyambira zilipo kuti itangotha lero mawa mupaona wene pacha. Mukundimvetsa? Ife manja athu ndiomangika, ndalama zili mtumba. Iya mtumba mwake tosati mwanga mwa union. Mtumba mwake mwa union. Zoyambirazo
tikadalemba makalata ku mipingo yonse thandizani, palinso anthu amene tikadamafunsa amene ali nkuthekera kuti athandize, koma sitingafunse chifukwa apereka ndalama zowasonkha kumapeza kuti tikungokhala mpaka nkhani itani ithe apa-arbitrator ayimalize. Tikumvana? Anthu oti atithandize ena akunja ndakumana nawo kale. Pali wina wa ndalama zake wa ku Zimbabwe nayankhula naye, sindinchula dzina. Anabweranso, by the way, anatuma munthu anadzayendera pano pacha. Of course sanabwerere office yo, anabwerera za timati ASI. Ndiye anakuti kodi unanena nkhanicha, andiuza kuti ndikangopaona napita naye pa office. Tibwerese ndikuti yadikirani, mukabweresa kuti zizingokhala. Ndiye akuti akudikira. Ndinakumananso ndi chikhwaya china ku General iyaye si chawa chabwino. Munthu wina amene Mulungu anamudalitsa wa ku Nigeria ndi wa Seventh Day Adventist. 30% ya magetsi aku Nigeria amachita supply ndi yeyo. Ndinakambirana naye, anandiuza kuti mukadzakonzeka mudzandiuza. Koma sindingauza kuti yambani kutumiza, atumiza apeza ndalama zawo zingokhala. Sizingakhale bwino. Koma yathu ya ife seed money, ndalama yoti tikhozo yambira olomawa zilirede. Vuto manja athu ndi omangika. Chifukwa nkhani ili kwa arbitration. Ngakhale timphekesera tina tikumabwera kuti amwina ngachedwerepo kutibweretsa phase 2 ya zokambirana, palibe vuto, koma ndimangofuna mudziwe monga mpingo pamene nkhani ya chiofisi ja ili. Pakana panda zimenezi, mukanayiona itanyamuka kale. Sikufuna kwathu, koma nkhani yake ndi imeneyo. Zikomo kwambiri. Chabwino, ripoti yathu ndi imeneyo imene yaperekedwa. Tonse amene tikulandira ripoti ya president kweze manja, amene titsitse, amene tikuti ya ripoti ibwerere. Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Athokoza kwambiri a president. Zikomo chair. Thank you. Zikomo kwambiri. Tili mugawo la report, talandira report loyamba kuchokera kwa president. Tikuti bwanji chifukwa cha report la president? Report la mphamvu eti? Zikomo kwambiri. Report lathu lotsatira lichokera kwa executive secretary. Iwowa ndi abusa apo Bazo Kangoma. Abusa Kangoma anayamba ntchito ya utumiki wa ubusa mu chaka cha 1996. Ndipo dera lawo loyamba kutumikira kunali ku Sheep Valley ku Chewu. Akhalaponso mu komiti yaikulu ya ADICOM nthawi imene inali field komanso conference. Ndi mbusa wodzichepetsa mmene ndimadziwira, komanso amakonda kugwira ntchito muja timati servant leadership. Iwowa atipatsa report lokhudzana ndi office yawo ngati executive secretary. Chotero amayi ndi abambo, mundilole masana ano tsopano ndikuonetsereni abusa Akangoma ndi ripoti lawo. Tikuti bwanji mpingo? Athokoza kwambiri MC. Ndi ripoti imene tili tigawane makamaka kuchokera mu zaka zitatu zimene atumikira ofisi kwathu mu mpingo wathu umene uli wa Seventh Day Adventist. Ndili ndi mbali zingapo zimene ndikufuna tigawane.
monga ripoti imene ndikuipereka tikuyang'ana mbali ya chiwerengero makamaka cha ziwalo mu mpingo wa Adventist, komanso kuyang'ana mbali ya utsogoleri kuti ungakhoze kupita patsogolo, komanso amene akutiyang'anira ma department athu, komanso kuti tikhoza kusunga bwanji ziwalo za mpingo zimene tili nazo kuti ntchito ipite patsogolo. Tionanso imene tingafikire abale athu amene timati makhazi kuti tingakhoze kuwafikira bwanji ndi uthenga wabwino, komanso tiona njira yosungira mayina a ziwalo za ife amene tili akhristu, komanso nkhani ya milandu imene ili m'mabwalo. Chimene tione ana a Yehova atumiki azanga ndichona kuti ife monga mpingo tikuyang'ana chitsogolo monga sananena a president athu kuti ntchito ya ife yayikulu ndiye kulalikira uthenga wabwino. Chiyang'ano chathu molingana ndi ndondomeko zimene tikuzitsatira mu zaka zokwana zisanu kuchokera mu 2003 kufikira mu 2023 kufikira mu chaka cha 2027 tikuyang'ana za mishoni kutumikira pakulalikira uthenga wabwino. Monga secretariat ntchito ndizochuluka, komano pambali pa zimenezo tikuyang'ana kusunga mwabwino chiwerengero. Chotero chiwerengero monga mipingo olikanizidwa tili nayo mipingo okwanira 482, pamene mipingo imene ili makampani tili nayo okwanira 771, imene tikaphatikiza ndiye tili ndi mipingo yokwanira 1253. Chiwerengero ichi ndikufika mwezi wa Juni kumapeto. Chiwerengero cha ife akhristu mu 2021 mu 2022 September chiwerengero chathu chinali pa 121,319, pamene tidapita mu chaka cha 2023 chiwerengero chinakwera kufika pa 131,171. Mu 2024 chiwerengero chinakweranso kufika pa 141,805. Kufika mwezi wa Juni chaka chino chiwerengero chathu chikufikira pa 148,390. Komano zikuonetsera kuti mpingo wathu kukula sukukera. Maganizo a ife ndionera kuti chiwerengero chathu kufika mu 2027 chifikire ku 500,000. Koma mungathe kuona kuti mu chaka cha 2022 chiwerengero chathu chinakwera ndi 4%, mu chaka cha 2023 8%, mu chaka cha 2024 kukwera ndi 7.5%, pamene hafu ya chaka chino theka kufika mu Juni tinakwera kufika ndi 4.43%. Pali zifukwa zimene zapangisa nakuti kukwera kukhale kochepa. Nkhani yayikulu ndiona kuti pali mavuto azachuma. Tidziwe chuna kuti singakhonze kulalika uthenga wabwino popanda ndalama. Zikufunika kukhala ndi ndalama chifukwa chona kuti mwina kuti titolere bwino iwo amene abatizidwa, amene atembenuka na abatizidwa zikukhala zotivutira. Komanso mbali ina chifukwa chona kuti tigwirane manja bwino tonse monga mpingo zikukhalanso zotipechera. Timakamba za I will go ndowerengeka, pamene ambiri monga amene ripoti ya press imaonetsera ambiri sakumuka kwatumikira. Komanso nkhani ina ndiona kuti tipange kukhala aphunzi chiwalo china chilichonse chimene chili cha mpingo wa Adventist, kuti ophunzira asanenso kukhala pansi apangenso nzake aphunzire cholinga chona kuti uthenga wabwino ufikire pena paliponse.
kutayika kwa anthu ndi mbali inanso imene yokhudza kwambiri. Anatipatsa figure president ya 12,000. Mungathe kuona kuti inde imfa simungakhonze kuyiletsa. Ena atayika kuphira mnjira ya imfa, pamene ena atayika chifukwa chona kuti apanga zina zosemphana napanga chisankho chochoka chifukwa cha zisankho zawo, pamene anthu ena akungosowa atabatizidwa. So ni mbali imodzi imene yokhudza kwambiri imene monga mpingo tiyenera kudera nkhawa kugwirana manja kuti tikhonze kuyikonza. Mbali ya utsogoleri ndionera kuti tili ndi ma-administrator amene akutsogolera ma-officers athu 3, ma-departmentals alipo 7, komanso kwa accounts lina 3 ndi ma-accountants athu 2, internal auditor wathu 1, administrative assistants otithandizira amene ma-officers alipo 3, komanso tili ndi IT manager, komanso amene akuthandizira ku VOP kuti akutsogolera tili nawo 2, komanso tili ndi ma-caretaker pastors 4, tili driver mmodzi, stores clerk mmodzi, komanso abusa amene tili nawo 56. Ndithu chopechera kuti pamene ntchito ikukula, ntchito atumiki amene akukhala pa ground akhala ochepera, komanso amene akutithandiza ku VOP alipo mmodzi, komanso tili ndi ma-community worker kutithandiza, komanso tili ndi clerk of works amene akuthandiza ntchito, komanso ku publishing tili nawo ma-APD athu okwanira 10. Ntchito ya Mulungu ikupitabe, ngakhale ikukumana ndi zokhoma, komabe tikulakalaka kuti ntchito ya Mulungu iyenera ipite patsogolo. Chotero ndi cholinga cha mpingo wathu Seventh Adventist Central Mike Conference kuti ntchitoyi iyenera ipambane. Oyipambanisa siwina, oyipambanisa ndife amene tili eni ake mpingowu. Chotero chifukwa cha chimenechi mpingo wathu mu chigawo chapakati takhonza kukwanitsa wapeza anthu ena kuti atithandize ntchito yabwino yolalikira uthenga wabwino wa chipulumutso. Ndiye kuti ntchito ipite patsogolo ikufunika kuwathandiza ndi kuwasula anthu ndi maphunziro okwanira. Chotero tili ndi abusa amene ali ku Malawi Adventist University okwanira 4, komanso tili ndi iwo amene atumizidwa ku mpingo wa Adventist University ya Adventist AUA amene alipo 4, komanso tili ndi abusa amene atapempha kuti afuna kapitize maphunziro ku Andrews tinalola. Osati kuti ifeyo tiyapasa ndalamazo ndi kuwalipirira ayi, koma ndi ndalama zawo akupitiza maphunziro. Tili nawo abusa okwanira 6, komanso tili ndi abusa amene ali ma-university ena konkuno ku Malawi amene alipo 2. Iyi ni njira imodzi yoti tipitirize kuwasula abusa kuti akhoze kupita patsogolo ndi maphunziro. Tikulimbikitsabe kuna kuti abusa apitize ndi maphunziro patsogolo, aphunzitsi apitize maphunziro patsogolo. Cholakalaka chathu kuna kuti anthu aphunzire, chifukwa akaphunzira akakhala ndi maphunziro okwanira, maphunziro adzapangitsanso kuti mautumiki athu akhale mautumiki apamwamba. Chifukwa cha mtima omwewo ofunabe kusunga iwo amene ayenera kuti Khristu amene amba kumene mpingo. Zida zimene tikugwiritsa ntchito kwambiri ndi maphunziro a VOP. Tikupitirizabe ndi anthu amene akutithandizira utumikiwu. Pano ndikunena pano kuti tili ndi ma-global mission pioneers okwanira 27, komanso tili ma-Bible workers amene wena akutithandiza kuwapanga sponsor okwanira 10, akutipanga sponsor a Cornerstone. Komanso tili ma-Bible workers amene ife monga conference tikuwapatsa, tikuwathandiza ndi kandalama kochepa okwanira 24. Komanso tiyamikire papadera kuti alipo akhristu wena amene amafa mu mtima kukhudzidwa ndi ntchito ya Yehova imene ikuyendera, komanso mipingo ina imene ikuthandizira ma-Bible workers osewa alipo okwanira 14 amene akutha kutithandiza ntchito.
tili ndi church planters mu chaka chino cha 2025 okwanira 35 amene akugwira ntchito m'malo osiyanasiyana mmene mipingo ikudzalidwa. Cholinga chathu nchona kuti tipitebe m'malo osiyanasiyana, tafikira madera ena ndi uthenga wabwino. Mmene ndikulankhula pano mu chaka chino tafikira madera ngati kuntakataka, Chipoka, Salima West, Salima East, komanso tikupita kunkhotakota, ulendo ofika kunkanda kapita ndi Mchinji. Cholinga china kuti tifikire malo osiyanasiyana ndi uthenga wabwino. Ifa malo amenewa ndi malo amodzi amene alofuta kwambiri, amene ziwalo za mpingo wa Adventist zili zochepera. Chiyang'aniro chathu nchoti bwanji? Palibe malo ena amene sanafikiridwe ndi uthenga wabwino. Sindikutanthauza kuti kwina kuli kwadzaza, ayi. Ngakhale kukuoneka ngati uli kwafikiridwa, kuliso malo ena amene sanafikire. So tikulakalakaso ndi Kasungu, Ilowedwe, Chamba Malowedwe, Malombe, Lumbadzi, Mayani, Dedza South, Dedza North, komanso ngakhale kutete kumene malo amene sanaloweredwe, sanafikire ndi uthenga wabwino, amene yonso tiafikire. Chotero kuyesetsa kuti ngakhoze kuti tikwaniritse utumiki umenewu, ndi chifukwa chake tikukangalikabe mu zochepa tili nazo kuti tikhonze kuwayika anthu m'malo amene angakhonze kutumikira. Chotero mu 2022 tinalemba macaretaker okwanira 6. Tikati macaretaker ndi iwo amene akutithandiza kukakhala pa m'malo mwa m'busa amene anaphunzitsidwa. Chotero alipo wina amene timapempha ndi kuwayika pa m'malo kuti atithandize ntchito, ndiye iwo akutumikira m'malo mwa abusa pa chigawo. Akugwira ntchito imeneyo pa contract ya chaka chimodzi ndi kuyipanganso renew. Ndi cholinga chona kuti mwina mwake atakhala kuti atichitira ubwino, ndiye kuti angathenso kutengedwa ndi kupita ku busa kukatumikira. 2023 tinapezanso abusa amene ali macaretaker awiri. Ku 2024 tinalemba abusa kuwachotsa ku caretaker ndi kukhala full time pastor okwanira 7. Ndi kulembanso ena 2 ma caretaker. Mchaka chomwecho 2024 tinalemba ma APD okwanira 3. Chaka chino tapeza ndi kulemba caretaker mmodzi, komanso farm manager oyang'ana za ulimi mmodzi, ndi kuonjezera community worker mmodzi. Kumbali ya uphunzitsi kumene kuso tili nacho chiwerengero chifukwa kuti chili ntchito yakulu kwambiri, mwina ndipempha kuti mbali ya uphunzitsi iwo amene ali director a uphunzitsi ationetsera bwino lomwe kodi ku masukulu athu tili ndi anthu ochuluka bwanji amene akutha kutitumikira. Tili ndi sukulu yathu ya Mbwatalika, komanso tili ndi sukulu yathu ya Lakeview, kumene tikuyesetsabe pang'ono ndi pang'ono kuti tikhale ndi staff yokwanira imene ingakhonze kuwathandiza ana kukhala ndi maphunziro a Adventist, kumudziwa Yehova, kumopa Yehova, ndi kukhala anthu otsimikiza kukhala zika zodalirika mu mpingo wa Adventist pamene sakuyembekezera kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Mbali ina imene tayichita monga ku secretariat ndi mbali yoyang'ananso za kufikira miyoyo ya anthu ena. Ndalemba ndifuna mudziona kuti awa amene tikuwafikira pali pa mtima pathu, pali ena amene ali Mahindu, pali ena ndi amwenye, kuli ena ndi ndani, komanso mtima wathu tikuyang'ana makhazeni athu. Makhazeni awawa ndi anthu opatsa chidwi, chifukwa ndingakhonze kukudziwitsani ndi kukumbutsani kuti mpingo wa Adventist unayenera ufikire kwambiri makhazeni awa. Ndi anthu ochuluka kwambiri m'maiko aku Middle East amene anena kuti alandire uthenga wa choonadi. Chotero tili ndi anthu okwanira 13 amene akuphunzitsidwa trained kuti angakhoze kuwafikira bwino makhazeni athu m'chigawo chino chapakati. Takhala ndi ma training atatu otsagana otithandizidwa ndi General Conference yathu komanso SID ndi Malawi Union kuti kakhonze kuphunzira mmene tingafikire makhazeni athu. Takhala tili ndi mkumano ndi makhazeniwa mulilongwe ndakhala nawo, komanso napitanso mangoji kwawo ndi kukhala nawo limodzi ndi kucheza nawo kuti afike pozindika choonadi. Tidziwe ichi kuti makhazeni athu muchipembedzo chawo ndi mpingo titero umene ukula mothamanga. Chotero muno Malawi ndi mpingo wachiwiri kukula mothamanga, pamene pa dziko lapansi ndi mpingo woyamba kukula mothamanga.
ndiye mungathe kuona kuti makhazeni si anthu amasewerayi akukula mothamanga, koma nthawi yomkhokhayo ndiyofunikiranso kuti ife tiafikire ndi uthenga wabwino. Mbali ina imene sofuna ndipange ripoti ni mbali ya Advent Church Membership System, kuti tingasunge bwanji chiwerengero cha mayina athu, tambapo tikufuna titachita mowirikiza kwambiri kuti mayina athu asungidwe mwa ndondomeko. Chotero pamene ndikulankhula pano pa membership yathu ya 148,390 talowetsa mu system mayina a anthu okwanira 76,927, imene ili 52% ya chiwerengero cha mpingo wa Adventist m'chigawo chapakati. Chotero chimene tena tidziwe nchona kuti ni mbali imene yofunikira kuti tena kuchita nayo, kuti tichoke kusunga mayina athu m'buku, komano tisunge mayina a ziwalo za mpingo malo amene akhale otetezedwa, malo abwino, komanso kuti ntchito ya kalembere athu ikhale yosavuta. Komano chobetchera nchona kuti tikamalankhulana ndi kumaphunzitsana, alipo anthu ambiri mbalo amene ndayenda chaka chatha chaka chino mbuyomo, ndiona kuti anthu akamanena kuti mayina achoke m'buku apite mu system imene tingakhoza kusunga bwino, anthu amene akuti mukufuna mutigulitse. Ndiye timakhala pena podapo kuti tigulitsa mayina kapena tigulitsa munthu. So ndi chinthu chobetchera chimene tikhala nacho, kuti anthu akuyerekeza kuti chimene iyi ndi 666 si utumiki woyenerera. Chotero monga nthumwi tiye tidziona kuti ndi utumiki umene tena tichite nawo. Chokhumba cha mpingo wa Advent chona kuti mayina athu apite mu system mo kufika kumapiro kwa chaka chino, ngati tingafuna chaka chino kufika chaka chamawa, dzina la munthu wina aliyense amene member wa Adventist likhale malo oyenerera mu system imene kutchedwa ACMS. Chobetchera china ndiona kuti ziwalo zimakana kuti zipereke information. Chobetchera china nchona kuti kalembera akasankhidwa chaka chino akaphunzitsa chaka chino akumusuntha kumpasa udendo wina, ndezi kukhanga tiri kungubwerezanso pamodzimodzi. Chimenecho ndi chobetchera chimene mafuna tidandaulirane monga nthumwi mu mpingo wa Adventist, kuti tiyeni amene asankhidwa naphunzitsidwa tiapange maintain kapena asuleso munthu wina kuti akhale ndi luso chimodzimodzi ndi iwo. Ndiye chokhumba chathu chimenecho kuti abusa mothandizana ndithu ndi ziwalo za mpingo tithandizane, tigwirane manja kuti ntchito yolowetsa mayina a Khristu ndi zonse zofunikirazo zichitike mwachangu. Zimene takumana nazo mu zaka zitatu zimenezi ndi mbali ya milandu. Milandu imene takumana nayo ku khoti, milandu iwiri imeneyo sinatikomere, ndipo monga mpingo chifukwa sinatikomere sinabwere mbali yathu, ndalama zinapitanso tinagwiritsa ntchito kuti tipereke chipepeso. Komanso tinawina mulandu umodzi umene unali kukhoti. Pano ndikulankhula pano tili ndi milandu yokwanira 4 imene ili kukhoti, komano musadenkhawa imeneyo tithana nayo kuno lomwe, imeneyo ndiyosavuta, koma milandu ndi milandu. So chobetchera china chona kuti timafuna tilimbikitsane kuti tiyeni tipanga ripoti. Kupanga ripoti akula mpingo akalembera ampingo tiyeni tipereke information yokwanira ya anthu amene abatizidwa kwa abusa athu. Chifukwa nthawi zina abusa athu timaika pakona, ngati sipereka information iyo ndero abusaso ziyavuta. Chotero mafuna tilimbikitsane kuti ripoti kumbali ya akalembera ampingo tiyeni tipereke kwa abusa athu, nawonso apereke ripoti ku ofesi kwathu. Komanso tilimbikitsane mbali yosunga ziwalo zimene zabatizidwa. Komanso cholinga china nchona kuti tipemphane ndi kulimbikitsana kuti monga mpingo kumbali ya ukalembera pamene tikufuna ma service anthu ena tiyeni tizipanga mwachangu. Komanso kulimbikitsana kuna kuti pambali poti pali zina zimene simafika pomvetsetsana, tiyeni tithandizane kuti kukambirana kwathu
pangisa kuti zonse zimene kwanga tizikuoneka zovuta tizibwera pamodzi tikambirana dzitha m'malo motenga nkhani zathu za kuchechi kuyapita nazo ku mabwalo a milandu zimene sikupereka chithunzi chabwino. Komanso tifuna tilimbikitse abusa monga nanena kuna kuti apite kupitira patsogolo ndi maphunziro chimene tifuna tilimbikitse kwambiri kuti popeza chiwerengero cha abusa amene angathe kupuma ntchito kutsogoloko chioneka chochuluka tikhale ndi anthu amene ali pabwino akuphunzira amene sangakhoze kutenga malo athu. So tikhale okonzekera mbali zonse m'mautumiki athu osiyanasiyana. Komanso tikufuna tilimbikisane ndinalankhula kuti aphunzitsi abusa apite patsogolo ndi maphunziro. Komanso kuti kulowetsa mayina mu system ndi information yofunikirayo tichite ndithu makamaka mu zaka zitatu zimene zikubwerazi titambaliza kuti kenako tiziyenda ndondomeko imene mpingo wa Adventist pa dziko lonse lapansi ukutsatira. Komanso kulimbikitsa kupitiliza kuwaphunzitsa akalembera athu kuti asunge information yofunikira kwambiri munthu akabatizidwa kuti imeneyo asavutikenso kuyilowetsa mu system yathu. So ide ndikuyambitsa kuti ripoti iyi ilandiridwe ndi nyumba ino. Ayambitsa alipo amene akuvomereza Chingerezi chake seconding kunena kuti inenso okay seconded tatsegula tsopano kuti tikhoza kukambirana kapena kufunsapo funso pamene mukukayikira potafotokozere. Yes, mwina ngati kuli mamaika aja mutangobwera mu line mu zikhala bwino kuti ndiona kuti muli pa line amene muli ndikulankhula mungokhala pamenepo, then I'll be moving according to mmene mwakhala ma line anu. Tathokoza kwambiri bwana. Yes, I'm giving you 2 minutes. Chabwino ndi funa kudziwa kunena kuti simuonetsa ngati milandu yambiri ya ogwira ntchito anu ndi office mukumaluza, kodi vuto likumakhala kuti amene akuyimirira kapena kupereka langizo ku nkhani ya zamalamulo sakukuthandizani bwino chifukwa izi zikuonongetsa ndalama zambiri? Kodi tikuphunzira chani tikaluza mlandu umodzi? Mwina nthawi zina zomakhala kuti uyu wogwira ntchito iwo alakwa, koma mwina ndondomeko za mmene mungamuchitire inuyo zapangitsa kuti mlandu uja mukumauluza inuyo ngati office, kapena tikumauluza ifeyo ngati mpingo tikumavomera. Ngati office mukumaphunzirapo chani? Ndifuna mundilole ndiyankhule ndinu amene mugwira ntchito ku office lili ngati langizo. Ndinu aphunzitsi, ndinu abusa, mumve ndithu kuti mukutumikira. Muja mmachitira ndi ife kutilangiza kuti tisiye mauchimo, nanunso mutadziyang'ana mutichititsa manyazi kwambiri. Sikumamvetsa chisoni. Ndinu anthu ndithu mukuyenera kuchimwa, koma mudzoti mukachimwa inuyo ndi nyali. Mutithandizire muyesetse nanu chifukwa sizikumaoneka bwino. Pempho langa ndi limenelo. Zikomo. Okay, he's within his 2 minutes. Tathokoza kwambiri. Mukuphunzirapo chiyani? Milandu ikipita ku khoti koma tikuluza. Sizikuyendera kumbali yathu, tikuphunzirapo chani? Ndinene motiona kuti ndi zinthu zokhudza, ndizomvetsa chisoni, chifukwa nkhani za kutchalichi sizinayenera kupita ku mabwalo a milandu. Mabwalo a milandu alipo inde, ndipo mabwalowo ndi abwino, koma mudzotitulukira ndi anthu amene si mamembala a Adventist komanso okhulupirika. Tikakhoza kuyima pa choonadi, koma chifukwa choonadi chathucho
pita kumbali kusemphana ndi mmene iwo akuganizira. So pali chobetchera chake kwambiri chimene tikutha kumana nacho. Langizo limene mwapereka kuti tiyena tiphunzirepo ndiona kuti tiziyesetsa kuchita mbali ina iliyonse molingana ndi ndondomeko za mpingo. Ife tichite mbali yathu. Ngati munthu atitika kubwalo la milandu tiluza, taluza nangati tani. Koma nkhani yabwino ndio dziwonera kuti Mulungu wathu samaluza. Fa munthu amene akulimbana ndi mpingo akulimbana ndi Mulungu. Mpingo si wa ine, si mpingo si wa munthu, mpingo ndi wa Yehova. Ndiye kumuweruza Mulungu kumutengera ku khoti, Mulungu is the best judge. So dziko lapansi lingakhoze kuluza koma kumwamba Mulungu wathu samaluza. So phunziro ndimene tizitenga ndithu kuti lesese tizipanga mbali yathu imene tikakhoze kuchitayo. Osati kuti maloyo sakutithandiza, maloyo akupanga mbali yawo, koma dziko lapansi ndi dziko lapansi limene chilungamo nchovuta. Zikomo kwambiri. Ine ndine Chisendeza kuchokera ku St. Church Malombe district. Choyamba ndi nkhawa kuti nyumba ino nthawi ya chakudya ndi khakati simutikumbutsa bwino. This is almost 20 minutes to 1. Fusaka ndiona kuti computing of names, I was once a secretary, that was 2019. Issue mene dalibetula tiamba maina mu legislation system kuti vulo lilipo mpaka na zaka 6 maina mu computer mulibe pano mukuti muli 50%. Ne kuti vulo ndi kumuzika pena ku office kwathu. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri. Mmene mmana kuti nthawi mageza mwene kuti ayi basi I'm calling a question. Koma nonkhani ndiona kuti pali chobetchera chilichonse chimene chikufunikira cha munthu. Ndilankhule motere unakuti zimakhala zapafupi kutenga information yanga kupereka ku Airtel. Chapafupi kutenga information yanga kupereka ku TNM. Chapafupi kutenga information yanga kupereka ku banki. Koma chimoneka chapatali kwambiri kutenga information yanga kuipeka ku mpingo. Ndikuwa mukundiva. Chimakhala chapatali kuti mpingo wathu sitimaukhulupirira. Chifatimana kuti amene afuna tigulitse ndi mpingo. So chimene chatsogoleri nyumba ino ndiona kuti chakhala chili chobetchera. Chobetchera. Osati ku office kwathu koma kumene tikutenga information. Kukhala chobetchera chifukwa tikudandaulana kuti tipereke information yathu yonse. Tikapeka information iyo pano ndikulankhula pano tikuphunzitsa konko. Chifukwa mbuyo muja timatenga mabuku aja kubwera ku office koma muona kuti mabuku aja information yambiri mulibe. Timesetsa kuti tipange zimene zozo koma ndo zikuoneka zotsamwitsa. Chifukwa china kuti mwina akabwera apita kutha kutitaliza ntchito akhala wochepa. Mmodzi awiri amene membership yathu ndi yayikulu kuti awa atolere information iyo yotsamwitsa nthawi zina. So tiyesetsabe kuthandizana ndi abusa komanso ndi ife amene tili ziwalo za mpingo nakuti tiye tipase information iyo tilowetseretu pacheche pomwepo. Ife akula mpingo atsogoleri mu mpingomo tiye tithandizire kuti zinthu zichitika. Ubatizo wangochitika tingolowetsa tokha. Ndiye kuti anyamata wathu IT azipanga follow azithandize ngati pali funso atithandize. So mbali imeneyo ifakidwera kuti inde zativuta komano chiyembekezo chathu linacho bila usogoloko tikamvetsetsa tonse ndiye kuti ndi alimodzi. Zikomo kwambiri. Okay. Ndibwera uku ndifuna ndifunse maganizo a nyumba ino. Will it be fair for me to curtail the discussions kuti ndipereke kwa anthu omaliza awiri ndiganiza kuti tichite adjourn meeting for lunch. Ndalandira mawu ndipo ndi chikwapo cha mphamvu chokwapulira galu wakuda ndi mukapokhamukana kuti galu timsiye kaye timsiya koma ndimafuna kuti ndichite curtail discussion nditenge anthu awiri. Nditenga amodzuko nditenganso amodzuko then tidulira pamenepopo. Tiyambe ndi kuchifukwa sina kwa senkoni mwayi. Tathokoza kwambiri executive secretary athu chifukwa cha presentation yabwino ya report yanu. It's just an observation for a start. I'll be fast. Ndipanga machangu. Ndaonapo pa ma officers amene akugwira ntchito ku office iko. Monitoring and evaluation officer palibepo. Ndimafuna ndipemphe ngati office kuti if we are to function properly tipemphe ndithu kunena kuti mupange recruit monitoring and evaluation officer. Cha number 2 nchonena kuti
pa number 4 section 1 mwakamba za sustainability and resilience ya ma officers and the pastors. Ndiye ndapanga observe kunena kuti azibusa athu angapo ndithu ena akuphunzira ku Malawi Adventist University, ena akuphunzira ku university ena imene yatchedwa kuti AU, ena akuphunzira ku America, ena akuphunzira ku Pentecostal Life University and the Malawi Adventist Malawi Assemblies of God University. So ndikapita kuseriku munafotokoza chinthu china chimene mukupanga ngati kupanga reach the young minds ndi kuwafikira ndi uthenga wabwino wa uzimu. So ndimaona kuti azibusa athu amene akuphunzira ku ma university amene sali achi Adventist ndimazifunsa kunena kuti kodi apapa are we not compromising ourselves, kunena kuti tikuwafikira ndi uthenga wabwino achichepere komano azibusa athu akupitirira maphunziro awo ku ma university amene ali a mipingo ina imene doctrine yawo ili yosiyana ndi doctrine yathu. Chinthu china nchonena kuti Matsala ndi 1 minute. Yes, a minute. Chinthu china chonena kuti kumbali ya mwapanga enlighten nkhani ya schools zimene zili pasi pa Central Malawi Conference. Schools zimene zizi tikaziona mbali ina maphunziro athu sakuchita bwino ngati office as executive secretary office mwakhala mukuchitapo chani kuti mwina masukulu athu amene wawa ngati Lakeview and Bwatalika campuses akhale akuchita bwino. Fake mbuyo umefetira achichepere makolo athu amafunitsitsa titapita ku sukulu ngati zimenezi koma panopa makolo masiku ano asiti kufuna ana athu kuti atafika ukuku chifukwa cha maphunziro level of education imene ilili ziko kwambiri. Tathokoza kwambiri mbali yoyambirira yona kuti mukulimbikitsa ena akupita masukulu amene achi Adventist koma abusa akupita masukulu amene si achi Adventist. Nkhani kuti mpingo wa Adventist maphunziro oyambirira ngati a theology first degree mbusa wina aliyense amafunsira ndondo kakamizira kupita ku skulu imene iyi ya Adventist. Mbusa wina aliyense sangapita kukatenga first degree ku sukulu university imene ya mpingo wina ayi. Koma kupitira apo chifama kuti tsopano angakhoza kusankha kusefa kuti izi sizingatenge sizingatenge ali ndi ufulu okapita maphunziro ake ku masukulu amene si Adventist. So pamenepo mwaulipo komanso mukaona kuti amene akutenga apa sakukatenga theology akukatenga mbali zina zimene akufuna kuti aone kuti ndingakhozenso kukula mbali iyi. Ndiye maphunziro amenewo akupezeka masukulu amenewo amene sali achi Adventist. Komabe amakhala kuyang'ana ifo munthu wake ndi okhwima angakhoze kusefa zinazo kuti singakhoze kuphunzira izi singakhoze kutenga izi amapanga ndi kupanga defend chifukwa cha chiganizo zimene ali nacho chokhwima. Mbali yachiwiri ndi ya masukulu athu kuti atsika mwina performance yake komano mafuna ndi kusimikizireni kuti inde achiweshedi yake tapereka panopo masukulu athu akupanga piki akusiyana ndi amene alili m'mbuyomo. Ndiye tena tilemekeze Mulungu ifa anthu ambiri amene akuthamangira masukulu a Adventist ndi anthu amene sali ma Adventist. So ndi chinthu chabwino kwambiri imene tena kulemekeza Mulungu kuti akuyambako kuchita bwino tena kulemekeza Mulungu sandi imene muna m'mbuyomo zinalili zomwe kwambiri. Okay, tikutenga funso lomaliza 2 minutes. Ndimangofuna ndifunse kunena kuti machechi amene apangidwa plant ali ndi mapepala bwinobwino chifukwa nkhani za malo zikumakhala ngati zikumavutirapo. Chinthu china chimene mafuna ndifunsenso ndichonena kuti mulilongwe City kupanga kulowetsa mayina mu SMS ndikotheka chifukwa chakuti zipangizo ndi zotheka komano ndimafuna ndifunse kuti nanga anzathu amene ali ma district ena mazoni ena ngati kumene anzathu ena achokera anthu ngati amene wawa sindikudziwa kuti mukuwaganizira bwanji kapena kunena kuti mumatha kumalowetsera mayina awo mafomu akabweretsa. Ndifunso limene mafuna ndifunse. Loyamba lija kungolibweza pang'ono. Loyamba ndimanena kuti machechi amene apangidwa plant amene apangidwa plant nkhani ya malo machechi athuwa zikoma kwambiri mama zikoma tathokoza. Mwina tisangonena kuti machechi amene apangidwa plant kumene machechi onse mpingo Adventist ndi chinthu chimene chikhala chikuti vuta kuna kuti timakhala ndi mpingo ndi kupatsidwa malo koma malo kuti akhale ndi mapepala oyenerera
chakhala chili chopechera. Malo ambiri ena ndipepika kuti ndi akanthawi koma kubwera lero chifukwa tibe mapepala oyenerera ndikutilanda malo omwewo. So timafuna tilimbikitsananso ndi uphungu na kuti tiyesetse kukhala ndi mapepala oyenerera kuti adutsa kwa mafumu athu achita mbali yawo kuti kenako tikhale ndi title deed. Tifuna tikakhala ndi title deed ndiye kuti malo tapangasekiwa malo ndi yathu mpingo wa Seventh Adventist. So si awo okhayi tiyendilimbikitsane nthumwi una kuti tiyendionetsetse kuti malo athu a church malo tapangasekiwa ndipo malo ali ndi mapepala oyenerera. Mbali yachiwiri kuti mulongo site zikutheka koma nanga kwinako zida ali nazo chimene tikulimbikitsa chona kuti asadalire kuti akhale ndi laptop. ACMS lingakhozenso kugwiritsa ntchito phone, smartphone. Mwina kuna kuti smartphone mwina ingakhoze kukhala yovuta mwina kushali chiko. Pempho lathu ndina kuti tilimbikitsane kuti ngakhale mwina ku church kulibe smartphone koma mbusa ali ndi smartphone. So gwiritsani ntchito apemphera abusa timatitolese nawo information yathu pa phone yanu. Abusa sangaukanize tifota kugweneka ibanja ndi abusa onse kuti atithandize tiyende limodzi kuti mayinawo alowe mu system. So akulampingo amene ndi smartphone athandize kalembera kuti alowetse iye ali ndi yake agwiritse ntchito yakeyo. Ngati mpingo unakuthekera kugula smartphone agule ampatse kalembera wa mpingo kuti agwire ntchito yake moyenerera. Zikomo kwambiri. Okay, tatokoza limene ndifunso lomaliza limene mati titenga ndiganizira kuti tichite adjourned meeting yathu ndipepese kwenu ndaona munayimirira koma kuti mwina tichite balance kuti mwina tingaite catch up tili kale behind nthawi yathu chifukwa chapena pamene tinakhanga tinatsamwa. Takambirana anachita move motion tafunsa tayankhidwa tonse amene tikugwirizana nazo tililandire report monga mmene laperekedwera nenani ayi. Amene mukukanaso nena chimodzimodzi lavomerezeka limene tathokoza kwambiri. Ndichite handover kwa Master Mbe. Zikomo kwambiri. Tikatero ndiye kuti monga anenera abusa session business yamba yayima kuti chite break. Tachita magawo angapo maliza ndi gawo lolandira maripoti. Tamva maripoti awiri masana tikhala tikupitirira. Ndi zolengeza izi tisanatuluke. Cholengeza choyamba pamalo ano tili ndi thandizo la chipatala, tili ndi ambulance komanso tili ndi malo amene thandizo la chipatala likuperekedwera. Mukatuluka panjapa kutsogolo uko kumaoneka ma building awiri ndi ma lecture theater. Inayo ndi mmene muli achipatala. Mukamva pena paliponse kuti simukupeza bwino mukufunika thandizo la chipatala mukhoza kufika pamenepo. Tikatuluka pa khomo la holo ili paseli pakepa pali utumiki wa mabuku. Ena takhala kufuna mabuku osiyanasiyana. Mabuku ali pano tikhoza kupeza nawo pamenepo. Ndithu alipo mabuku ochuluka kwambiri komanso mabuku ofunikira kwa ife ma Adventist makamaka kuti thandiza kukhazikika mchikhulupiriro chathu. Tikapita ku kitchen kuli zolengeza izi. Chakudya chili ready atitsimikizira kuti kachoka pano straight tukalandira chakudya. Akupitiriza kuti kumbutsa kuti tigwiritsa ntchito ma meal coupon. Ndiye mukapita pamene paja meal coupon yanu mukampatse amene akugawa chakudya kapena mukafika penipeni pogawa chakudya kuti mukupereka coupon mukuyamba kulandira chakudya. Ogawa aja ali ndi standard yakagawidwe. Koma inuyo mukaona kuti chakudya chimene agawacho chikukucheperani muwauze kuti akuonjezerani. Mukaona kuti chikukuchulukirani muwauzenso kuti chepetsani achepetsa. Chifukwa iwowo ali ndi mulingo wawo wakagawidwe. Ndi kutheka mulingo umenewo sungafikire ka size yanu kapena ukuposera size yanu. Ndi ngati akupatsani chambiri awuzeni kuti chepetsani makamaka ndiwo mukhoza kwazo achotsani ndiwonso. Zikomo kwambiri. So tikapita kumeneko tikatero akuti kumbutsanso nkhani ya ukhondo kuti chakudya chimene chatsala tisataye pena paliponse atikira mabini kuti tiponye mmenemo. Komanso ngati ndi kena kalikonse kuti kaufunika kutaya kapena kuchita dispose tisaponye pena paliponse. Mabotolo mapepala tione panjapa pena pake ndithu pakuoneka bin.
anyamata ewaya amanena kuti ukayenda usatenge kalikonse kupatulako chithunzi, usasiye kalikonse kupatulako matindo amapazi. Amati take nothing but pictures, leave nothing but footprints. Ndiye ngati kuli kusiya kanthu pamalo pano tisiye matindo amapazi athu, ngati kuli kutenga kanthu pamalo pano kamene sikathu titenge chithunzi chokha. Ndiye tikumbutsane nkhani ya ukhondo, otherwise tikupumulira kuti tipite tikadye malingana ndi nthawi yathu. Ndikudziwitsani kuti session yathu yotsatira iyamba nthawi yanji. Tikapemphera akuluakulu a Hebrews mukhala mukutipatsa nyimbo pamene tikutuluka. Ndimafuna ndipemphe mayi amodzi odzipereka kuti atipempherere kutseka chilinganizo ichi komanso kupempherera chakudya. Amayi amodzi odzipereka. Tipemphere. Olemekezeka inu Yehova Mulungu wathu okha kumwamba, tikuza pansi pamba zanu nthawi yakumasana maka ifa chikondi chanu. Yehova Mulungu wathu mwakhala nafe malo ano pamene tinena zokambirana zochuluka. Choncho Mulungu okhulupirika tinenenso nthawi imene tinamva mawu amene ifeyo amatikokera ku moyo osatha. Komanso ino tsopano ndi nthawi imene tifuna tikandire chakudya chathu chimene chimamanga thupi. Mulungu okhulupirika tupemphani kuti mukwaniritse kudalitsa chakudya ichi ndipo mungachiyeretse mwadalitsenso ena amene akuchisowa ndi amene akulephera kulandira chifukwa cha matenda. Tapempha izi mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Akuluakulu a Hebrews bwerani kutsogolo kuno. Nthawi yathu ndi 5 minutes to 1. Tikhalanso tikulowa muno 5 minutes to 2. Amene sitinatenge ma ID nthawi ya registration tikhoza kupita kumbuyo kuti tikatenge. Tibwereranso muholo muno 5 minutes to 1. Aonjezera malo ogawira chakudya ndiye musatete nkhawa kulibenso mizere italiitali tsopano. Sitikachedwako kulandira chakudya, tikalandira tiye tidzikonzetsere tibwererenso 5 minutes to 2, 1 hour. One.